Ihi, bɣiɣ ad awen-d-iniɣ ṣaḥḥa fṭurkum, ṣaḥḥa sḥurkum, ṣaḥḥa remḍankum, ṣaḥḥa ɛidkum dans quelques jours. حسبي الله ونعم الوكيل. ما شاء الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. Wigad-agi irkelli tura d ayen i yettsirkulin irkelli deg winat, deg imawen n Leqbayel irkelli. Est-ce que nezmer kan ad nɛic kan akka s tutlayt-nneɣ? Neqqar-d akka si zik, neqqar-d si zik, ṣaḥḥa ɛid-ik. Tura ṣaḥḥa ɛid-ik. Neɣ ɛid mubarek. Wagi d taɛrabt direct d taqesḥat. Neqqar-d si zik lḥemdulillah. Xas akkenni yekka-d seg wanda d-yekka, mais tura lḥemdulillah. Ccɣel d taɛrabt n akkenni winat. Di Saɛudiyya ahat mačči akka i tt-heddren. Ma yemmet waybaḍ, au lieu ad as-nini ad t-ig Ṛebbi di ṛṛeḥma, neɣ talwit fell-as, neɣ iɣsan-is di ṛṛeḥma, ilaq ad as-naru, ilaq ad as-nerr, isem-is akken i s-qqaren, إنا لله وإنا إليه راجعون. Est-ce que nezmer xerṣum di lmut ad nemmet kan s teqbaylit? Yeɛni ɣaci ɣilen d akken ma yella ur uran ara waki, إنا لله aki, yura-yasen Ṛebbi ad tendeḥ deg-s tmes, din, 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 f ddunit. D acu tura uxeṣṣar-agi? ما شاء الله, yiwen, يا عمري، ما شاء الله, d acu-t akk uxeṣṣar-agi? Amek ur nezmir ara ad d-nini ad t-iḥrez Ṛebbi? Atan, c'est pas, il s'agit même pas de la foi, neɣ tettamneḍ, neɣ ttamneɣ, neɣ ur ttamneɣ, c'est même pas ça. Mais ما شاء الله aki, ur yelli ara neqqar-it-id zik. D acu d حسبي الله aki ونعم الوكيل aki? Ça veut dire quoi tout ça? Problème ad tafeḍ même wigad yeɣran meḥsub, yeɛni mačči d leqraya ixuṣṣen. حسبي الله ونعم الوكيل. Ur ẓriɣ ara, n'importe où, ini-t-id kan mi t-id-tenniḍ, c'est bon. حسبي الله ونعم الوكيل. Zik-nni neqqar, dans ce sens, ma yiwen ixdem-ak ayen n dir, neɣ as-tiniḍ ǧǧiɣ-t i Ṛebbi, neɣ des choses comme ça. Mais tura s taɛrabt, toute une phrase s taɛrabt. حسبي الله ونعم الوكيل. يا عمري، ما شاء الله. عيد مبارك. صحة عيدكم، صحة فطوركم. Kul ass akka ad d-ittɛawad. Imi imlelleɣ walɣi. Et puis, di leɛnayat-nwen, ur yi-d-qqaret ara ɣef trumit. Ccwi neɣra cwiṭ-agi trumit i d aɣ-yeldin tiwwura n tmusni akked tiwwura ad aɣ-isfaqen ad nẓer d acu-yaɣ. Wamma taɛrabt-agi, ḥaca f yaxart. Donc, ne comparez pas, s'il vous plaît. Tura ma tumneḍ-iyi s taɛrabt, ad tamneḍ. Tebɣiḍ ad tamneḍ s Muḥemmed, ad k-yaner Ṛebbi, amen s uyennat. Et pourquoi ddeɛwat s taɛrabt? Ur tezmireḍ ara ad tedɛuḍ s tekyamt-ik? Tura nuɣal d acu-yaneɣ tura nekkni? Ma nniɣ-awen tṣubb sanga ur d-tettali, tṣubb sanga ur d-tettali. Iḍul webrid, mačči kan iḍul yiḍ, xaṭer ma d abrid yeshel, ma deg wass ad t-yeḥuḍ, mais d iḍ. Ur ẓriɣ ansi d-yekka wannect-a, ur ẓriɣ d acu ad t-ikksen. Xas akkenni cedhaɣ tamurt, mais je suis heureuse imi d-rewleɣ seg wannect-agi. Parce que ahat lukan lliɣ dinna, ahat ddiɣ deg usyax. Ur ẓriɣ ara est-ce que tettwayim la situation dinna. Ya xu, ya xu, inat-agi ur ẓriɣ ansi d-yekka akk wannect-agi irkelli. Mačči d yiwen, mačči d sin imeslayen. Di tudrin en plus, ur d-heddreɣ ara ɣef Lezzayer neɣ timura nniḍen, di tudrin. Di Micli, deg At Dwala, anda i ɣin irgazen Winna leḥrar f nnif teqbaylit. Yuɣal ya xu, ya حسبي الله ونعم الوكيل, ya ɛemri. C'est malheureux. Tendeḥ tmes. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, حسبي الله ونعم الوكيل, ma tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, ini-d ǧǧiɣ-as Ṛebbi neɣ wekkleɣ-as Ṛebbi. Ṣaḥa ɛid-ik, ini-d ṣaḥa ɛid-ik. Ɛid mubarak akk yacit. Ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ الحمد لله, tzemreḍ ad d-tiniḍ kan الحمد لله. Waki, bac akkenni ur s-teqqareḍ ara belli d la religion, kifac ur bɣiɣ ara ad tkecmeḍ ɣer lǧennet. Non, ruḥ ad k-iɛin Ṛebbi di ccɣel-ik. Mais imeslayen-agi akk i theddrem akk akka s taɛrabt ay d-ittefruruxen urkelli di tudrin, llan akk s teqbaylit. Tanemmirt.